Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakru'uk no respeita, hodi hato'o parabéns ba jornalista sira, no husu ba jornalista sira atu kontinua aprende, kontribui ba nasaun Timor-Leste. Prezidente Repúblika hato'o ida-ne'e bainhira partisipa iha programa Prezidente Ko'alia ho Jornalista sira, promove demokrasia no konsolida Estadu, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 3 fulan Maiu tinan 2023. Ba jornalista hotu-hotu mak ha'u hakarak parabéns loron ida-ne'e. Ba jornalista remate forsa enerjia ba rai ida-ne'e, hakru'uk ba sira-nia memória. Tipo jornalista timorense i internasionál. Alibó Fai, ba Roger East, Roger East, sama lori nia dada dokumentáriu mai Timor. Xefe Estadu kongratula servisu jornalista nian, no husu jornalista sira atu kontinua hato'o informasaun ne'ebé kredivel ba públiku, maski hasoru obstákulu barak. No Xefe Estadu mós rekoñese ekonomia iha mundu jornalizmu seidauk sufisiente iha Timor-Leste. Aman ba nasaun ne'e mós kontinua husu ba jornalista sira atu aprende língua internasionál, hanesan língua inglés, portugés, no lian seluk tan, nune'e fasil hakerek notísia. No Prezidente Repúblika sei koordena ho governu foun mai atu apoiu média hotu, tantu imprime, online no eletróniku. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.